Biyag, wenno patay. Tinapalabas, agin inanada Michael ken Roldan iti panagsibugda kadagiti mula da anat nateng. Nalagip ni Roldan ti pakasaritaan da Rosana ken Tony. Masuron ni Michael, gapo tadi nakayat dagiti kakastang istorya, ama parparigat ti bida. Idinto ta ni Roldan, ket interesado launay iti istorya. Kabayatan na, iti pagadalan ni Fatima, dinalata kayat akasarita ti inana, nakamisuot no kasta akasarita ni Rosana. Ngem kinunana, ngagbalindan anaragsa, gapu taay ayatenan ni Solomon. Itagagayem, adtuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay! Nangag mo ka di anak? Ay ayatan nak ni mamam. Sam ka di, Rosana? Wan anak. Ay ayatak ni papam. Iso manipod itai ha? Saan mo namis-misutan ni mamam? Wan, papa? Ipat patig kaunay, anak. Mama? Uray siyak, iha. Ipatpatag ka man. Ipat patig kayo ang dua, mama? Papa? Alang harudan, irwar mon tibalon mo ang tamangan kan, anak. Kanang yag kami kan ni papam iti prutas, naskan amangan ka pa iti prutas, Wan, mama? Anya nga iti inadaliw iti pagadalan mo, anak. Agkanta, mama. Oh, di among di agkanta. Win, mama. Sige man, agkanta ka man, anak. Pangagan na kami man kan ni papam iti kanta. O sige. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Mayat, anak. Mayat. Naglaingak anya, mama. O, anak. Talaga analaing ka. Sige, boss. Yan nagyon ti kotseyo. Ita lang nga gawid Inururay da ka din ni Fatima. Aging gaanalpas ti eskwela na. Sakit. Nakaisam ni Rosana amang kitkita kanyak itay. Nakaisam? Mayat Nagkinaawatan dangatan kin ni Boss Solomon? Kumusta, Rosana? Nakaisam kayo tayo. Nagkinaawatan kayo ka din kin ni Boss? Oh, nagsanaay ka. Sakit limiday tirupam. Doray, pamarang laang ti ipakpakitak ka ni Solomon. Anya? Wan, no jak aramidan ti kasta. Amangan no agnanayon agurguraan nak ni Fatima. Rosana? Agpamarangak nga ay ayatak ni Solomon. Tapno saan nan asabidungan ti panunot ti anak ko. Gaputatyak kayat akaguranak ni Fatima. Wala. Uray asino nga ina Di na kayat tikas na. Iso ang makamuditan. No anya ti pagbanagan ti kastoy apan nakilangan ko ka ni Solomon. Anya kat kuman anagsayaat. No agbalbaliwan ni boss. Kat agbalin kuman anaragsak ti pamilyayo. Doray. Husto ti ko na ninanabugan iti. May mayat ko man agbalbaliwan ni boss Solomon. Tapno masursurom nga ayatan. Kat naragsak ton ti pamilyayo.
Kasta idi tikal ka ni kaguman ni nanabogan. Saan ko akabaulan nga ayatan ti tao ay tiyabla? Ti tao anang dadaal, iti biyag ko. Ansot, Boss! ikandadong tigait, ha? Timulip-lipatan. Wan, boss! Talaga ajak malipatan dayta. Gaputa dayta ti trabaho. Sige, ingkay kandado. Aldaw man mo no rabi, nasken ngay kandado mata. Wan, boss! Sige nga rod, tayo nakikandado. Maskay, Boss! ingka mangalay ti arak. Tayag mo nito'y paraangan. Agbarta kayo, adi, boss! Saan? Kayat ko lang ti uminom. Kayat ko adang gayanda kani Ansot. Sige, boss. Agpaluto ka di iti pulutan kini Doray. Wen, kayat ko ti karni apulutan. Areglado, boss. Wen Ansot, maskay. Nagbalbaliwan ni Rosana. Ket amuyo ka di. Nariknak ti bara ti agak na. Idi adda kami ije kotse. Ha! Umanay daytan apam managnak. Nagbalbaliwan ni Rosana. Ket talaga ngagayatan kanya. Nukas ta, boss! Dayto yun tayo nabayag akal kaguman nyo. Wan Ansot. Uray na bayag at tiyempo anagur uraya. Tinapatag. Na uray kumatlaangan. Isungay ta. Naragsak akon. Anay konsot! Ape at tinabisnak! Inuna ako ni boss. Gidgid na naman nga minan ni boss nga katawa. Bayam lang Ansot. Bayam magidda anak ni Maskay. Anay ko! Nagsakitan! Binalas ka lang! Ala. Danggayan dak iti kinaragsak ko. Kasta. Danggayan dak iti kinaragsak ko. Sipot idin. Pimanawan ni Antonio, kat saanin ang nagpakpakita pay. Kat ni Rosalia, adan iti sidong ni Sotero. Ay! Nauyong nga roday ta Sotero, mama? Wen anak, nauyong launay. Awan kaasping ti kinadtakas na. Awan ti makaiturad amang kalaban kan kuana. Nga oray dagiti adda iti turay. Uray dagiti pulis? Wen anak, oray dagiti polis. O anya, nasayaat ka diti aramid kan ugali ti baknang ani Sotero? Saan, mama? Iso asaan arumbang atuladan ti kas kan ni Sotero, anak. Ta saan akayat ti Diyos ti kasta? Wen, mama? Alangarutan, maturog kan Fatima. Ituloy kang tumanan inton maminsan ti istorya. Maturog kan anak. Mama, inton bigat. Kayat ko ti mapanidya asyenda. Kayat ko ti agkabalyo. Anya? Agkabalyo ka? Wen, mama? Amo kon ti agkabalyo. O sige, ibagak to kan ni Papam tamapan tayo iti asyenda. Sa bagay, awan mat sarak mo iti pagadalan. Ta Sabado mat. Wen, mama? Sige anak, maturog ka nga rodan. Agyan ka pa dito'y silid ko, Aging gaajak makaturog, mama. Wan anak. Oh, at daytan, napigsan ti apoy. Mabalin tayong ti aginudo. Wan Roldan? Aginodo tayo. Kalpasan na, intay ton maturog. Nagruna pa'y, tanabanog kayo gapo iti trabaho yo, iti Apong, kaya't ko nga ituloy mo ti istorya, maipapan ka daro sana ken Tony.
Anya itayon, dyan nagpatinggaak nga inistorya, Roldan. Jay ipapatay ni Adela, apong. Wan. Amok tumot lang tigibos day ta, apong. Anya ti amom agibos na, Michael. Kwa, matay to ni Solomon. Kat ag sinubyan da Rosana kan Tony. Sige, maamuan yun to. No kasano at talaga tigiibos na. Ituloy yung arudin ti agistorya, apong. Iti daydi agundaway, natay ti Adela. Natay iti underground. Katiin daw dawat na sakbay amatay. Amayat kumati kasasaan ni Rosana, iti sidong ni Solomon. Talaga ka di pinarigat da Solomon ni Adela, apong? Wen, iso ti madusa, no kastangad da saan akayat ni Solomon kan ni Rosana. Iso ti agikaro. Anyamat tanday tang istorya, mapong. Denggam anaimbag ti istoryak, Michael. Nasken amaawatam. Gaputa importante launay daytoy iti biagyo. Apay ko mga importante, apong. Istorya laeng ama ko na. Ngemdakkel ti may tulong na iti biagyo. Gaputa dakkel nga adal ti maipaay na kada kayo. Ama balin ayap likaryum et iti biagyo. Kalpasan na, apong. Anya tituloy na. Michael, di ka man nga minmang singa. Singa umatan ti panagistorya ni apong. Sige, aguli makakmanlangan. Danggaklatan. Natay ni Adela gapo iti sakit tinakam. Ken gapo takim mapsot ti bagina. Gapo iti pan nakaparigat na iti underground. Sakbay anatay. Nagsakit pay. Aday tapay ti may sa apuon tinakatayan na. Kaasimat. Iti day di agundaway. Nagpampanunot ni Rosana nga agtungpalan iti kayat ni Solomon. Nga amin na pagayatan na katungpalan na. Tapno parwaranan ni Solomon ti inana. Pinarwar na nga agpaiso. Ngambangkayan ni Adela idi inruarda. Anya ti inaramid ni Rosana. Idi na amuan na anatayan ti inana. Pinangtaan ni Solomon dagiti pasurot na, ken ti babaon anda. Adida ibagbaga ka ni Rosana anatayan ti inana. Napandain tabon ti bangkay ni Adela. Ket iti mismo asular da Adela. Tinangitabunan da iti bangkay na. Ay, kaasimot ni Adela, apong. Ket, anya pa'y tinapasamak, apong. Palpasin nyo kuman nga istoryaan. Kaya't kun amang nagtigibos na. Sige, pay, boss. Uminom tayo, pay. Nag-surrender kayo ka din, boss. Wan, sige. Panawan kayo pa dito'y parangan. Ituloy lang duminom. Tasyak. Mapanakon iti ayan ni Rosana. Sige. Panawan kayo, pay. Sige, boss! Gusto? Napan ni boss iti silid ni Rosana? Wenduray, no kayat mo? Alingagan ta akas ini. Anya akas idi? Saan ka diyan napantasin ni MTR Aramiden da idi? Ha? Sabag ka. Anya lagi tinti sa suon. Malaki din. Bukbukam na itamay sa abaso.
Tagsyatak man. Anya? Agsat kamot. Una. Apay, da kayo lang tagsayat. Uray siyak man ta. Sige. Uminom tayo nga rod. Amukan nga umay dito sila ni Solomon. Kat amok latan, di mapasamag. Ngam sana balin. Tinaskan. Kat saan amaya dayo tirik na ni Fatima kanyak. Adaitan ni Solomon. Kunak tupay kat. May bagarabiing, Rosana asawa. Pasensya ka na. Agat-ara ka. Naginom kami ngamin dito parangan. Solomon. Dito ako na maturog, Rosana.Ag-asawa ta, saan ka di? Ken ay ayatan na. Iso, adituya kon amaturog. Pagpatinggaan, ti panagan-anos ni Rosana, itiden na ti lalaki Apolos, at di na ay ayaten. Gagayem, di uliwan na dinggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Biyag, wenno patay! Biyag, wenno patay. Tinapalabas, inkedeng ni Rosana abagayan ni Solomon, ket amin apagayatan na, ket tungpalen na. Tapno laeng saan aya dayon ni Solomon tirik na ni Fatima ken kuana. Ket dita, naragsakan ni Fatima. Nagistorya ni Rosana ken ni Fatima, may papan iti paspasamak iti biyag na. Ngem di na imbaga ti pudno anaganda, no di ket nagaramat iti sabali anagan, nga umarngi iti naganda. Iti may sa arabii, pampanunutan ni Rosana ti sumaruno a mapasamak, kalpasan tinasayat apan nakilangan na kini Solomon. Ket dita, simrek ni Solomon iti silid na. Itagagayem, adtuyin tituloy tinubela tayo anapaulwan. Biyag, wenno patay! Pasensya ka na. Agat-ara ka. Naginom kami ngamin ditat parangan. Dito ako na maturog, ha? Agasawa ta, saan ka di? Ken ay ayatan na. Iso dito ako na maturog. Oh. Di mo samat kayat? Saan man? Makaamo ka. No dito ikaamator. Sige. Tulungan na nga rod ang mangikat iti sapatos ko. Sige. Mabit lang. Taikatak ti sapatos mo. Kalpasan na. Ikatem, tikawas ko. Rosana, makapamauyong ti kinapintas mo. Kukwa. Rosana. Saan? Di nag-arakupan. Ay ayatan ka. Kayat ko abaliksem. Ngay ayatan nakmat. Baliksem, Rosana. Ayatan ka. Rosana. Anyan aragsak yu amang sarsarita kadabos kan Rosana. Anyan, grabe kayo mat. Anso, nakapapal, siyak kumaman! At damot ni Duray, Maskay! Neto, mang surusurod kan sama dansot! Ha? Guri kansot. Anya ka diti kayat mo asawon itimbagam, ha? Ay, awan, Duray. Kung kunaklaeng. Hoy, ansot. Oray man pa'y
Pudpud no ak ababay no bilang. Ha? Yak pagtatakunan ni Maskay. Uray siyang mata. Apay ti kunam. Pagtatak ko ng kamat. Ha! Pagan ano ka ngay? Uray siyak mata. Di ka pa ganano. Ay, Maskay. Awan ti babae ngagtatakon kan ka. Naglastong kandoray. At damat nagado ijay kabaret. Ha? Amo, Maskay. Kwartam lang ti kayat da. Ngam no awan kwartam. Di da kan pagan ano. Neta, Sige! kung kan makitam. Uy, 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 uy! Padasam. Hep, hep! Di kaya agapan. Talaga di kaya kingkin na awatan Sipod nagkakadwa tayo. Manunatawan tinapalabas. Kasta kayo lata. Agkinkin-nabil kayo lata. Talaga adanugak ni Maskay. No agbidak iti garaw na. Denggan nyo anaimbag ti istorya ka. Ti kayat ko, nasken amaawatan nyo anaimbag. Gapo ta importante na unay daytoy iti biyagyo. Wen apong, Jaket de ta istorya mapong. Nagmadimet. mayat mat Michael. Basta dumnagkalat amin. Michael, kayat ko amaawatam ti istorya. Gapo tadakkel launay ti maadal iti daytoy nga istorya. Apong? Saan ka di anaamuan ni Rosana? Anatayin ti inana? Wen apok. Saan na anaamuan? Kalpasan ana itabon ti bangkay ni Adela. Kinasarita ti babaunan jay may sa pasurot ni Solomon. Ama panda iti nakaitanuman ni Adela. Napanda nga rod. Kat ijay anagsangsangit ti babaunan. Inay ay na tinapasamak ka ni Adela. Binaun na ti pasurot ni Solomon nakadwana. Amangala iti dadakkel abat bato. Tapno ipalawlaw da iti tanem. Ay, kastagayam apong. Idi kwan? Pimanaw dan iti dayta adiso. Saan met nga imbagbag ati babaunan ka ni Rosana. Tinapagteng ti inana. Gapo taagamak. Nga amangan no anya ti aramiden ni Rosana. Binaybayan nan nga iti panunot ni Rosana. Kat si bibiyag payla ti inana. Kalpasan na apong. Naglabas pa iti al-al daw. Naamuan da nga agin inaw ni Rosana. Aginaw? Masikog apong? Wen Masiko ga siyempre. Aginaw nga rod. Tsak nga rod mo. Awan gaya mamam Roldan. Ala, agulimak kayo ta ituloy ko. Agin inaw idin ni Rosana. Nagbunga ti ayan-ayat da ganito ni. Kat dita, saan ang maaklon ni Solomon? Iso a pinasapul naman ni Tony. Takayat na apatayan. Ngam saan da anasapulan. Aging ga anagpas ngay ni Rosana. Singin ti impas ngay na. Kalpasan na apong. Idinagpas ngay. At dadakas apanggap ni Solomon kadagiti singin. Siguro, ipapatay na ida. Pudno ka. Naglaing kan, Michael. Napugtuam Dinutukan ni Solomon dagiti pasurot na apatayan da dagiti singin. Kapaspas ngay payla ni Rosana iti daydagon daway. Ngam di na mo nga iti kinabigatan na. Kat patayan dagaya man dagiti anak na. Kat,
Natay ka di dagiti singin, apong? Nangeg amis mo jay katulong ti panggap da Solomon. Isu nga iti day tamet laeng agundaway. Napan iti ayan ni Rosana. Ket impakaammo na ti plano ni Solomon. Saan da nga roden ang nagtaktak. Binalkot da dagiti singin. Ket inlibas ti babaunan. Nailibas na, apong? Kasanong ay kat singin damat? Inugba na idaadwa? Wen, nailibas na dagiti singin. Ket impan na ida iti adayo a lugar. Daytay saan a masapulan ida ni Solomon. Kalpasan na, apong. Anya tinapasamak. Ket dita, dimakkel dagiti singin. Ah. Idi kuan, apong? Ditan tinagpatinggaan tinabasak apok. Katjak ammo no anya tituloy na. Anya? Puted? Wen. Ngam timayat iti dayta nga istorya. Naisalakan dagiti singin iti kinadakas ni Solomon. Naispalda ken patay. Ay. Kastagayam tinapasamak iti dayta nga istorya, apong. Win ti importante. Naispaldag iti singin ken ni patay. No saan nga inlibas di katulong? Di natay da ko man, apong. Sigurado dayta, apo. Apay nga puted, apong. Anya nga tituloy na? Jack amon tituloy na. Gaputan na po kaumeten tay basbasahak idi a libro. Iso a Jack amon no anya tituloy na. Ang ti maadal dita. Dagiti ubeng saan abaybay anti Diyos. Dagiti mairuruman saan abaybay anti Diyos. Apong? Iso ada kayo, apok. Saan kayo nga agbalin akas ken ni Solomon, adakas a tao. No diket, ayat ti agari iti puso yo. Wen, apong. Ala, rabi una yan, apok. Idepen yun day ta apoy, apagin inudwan tayo. Tain tayon, di ta kalapaw. Wen, apong. Oh, anya Rosana. Kumusta? Simrak ni bus iti silad mo iti rabi. Anya pa'y tinamnamaam ang mapasamak. Ha? Ngamawan mabalin ko. Aramidin na latati kayat na. Tinaskan, mayat tilinangan mi ka ni Fatima. Isulangan ti ayan, ti raksak ko. Una, anya ngay nga rod. O anya, agkape ka. Mangisagana Syakon. Isagana akmat ti anak ko iti armosar na. Sige nga rod. Sikan ti makamoy ti para kin ni Fatima. Kay isaganak mat ti para kada tayo. Papa, mapantayo iti asyenda. Kayat ko ti agkabalyo. Anya? Sige nga, Papa. Isurot ta ni Mama. Sige, no day tati kayat mo iha. Mapantayo nga rot, iti asyenda. Sumurot ni Mama Takayat ko abuyaan nak ni Mama nga agkabalyo. Wen, amin tayo. Mapantayo ijay. Nasayat mat. Tayin tayo mang puros iti prutas. Gaputa dayta ti pagaayat ni mamam akanen. Uray siyak, Papa. Una, Inak nga rod ibagakan ni Mama ang mapantayon iti asyenda. ikandado man na imbagtigate, ansot. Ang mga no da makastrek dito yung mansyon. Wen, boss. Sumurot kadimat ni Doray. Wen, intayo amin iti asyenda. Sige, boss. Ingka ibaga ka ni Maskay, tay sagana na tilugan.
Win boss! Kumusta nga tamat ti asyenda ijay utbong? Nabayag asaan anap-napan ijay ni boss. Ipat patulod na lang kin ni boss ti matmat gadan ti asyenda. Iso asumang putlatan ti kwarta kin ni boss. Nagbak ng atalaga ni boss, Rosana. Doray. Iso ang nagsaya at katkuman no naragsak ti pamilyayo. Tanya nga iti serbi ti kinabak nang no saan mat anaragsak ti pamilya. Pwede ta ko nan. Nang runa pa'y, nadakas ti ama ti pamilya. Akas ka ni Solomon. Rosana, Saan ang anaragsak, Doray? Nga oray pa'y aglap-lapusanan. Ti kinabak nang ni Solomon. aday tan ni Fatima. Aganad ka, Fatima! Makabanog ta kabalyo. Anak, sigurado ka kadi nga awanda ka sa napasamakan ka? Awan mama. Ayan da papam. Tinanawak ida ije kataltalunan Di daam mo nga itarayak gayam ida. Ngem nakita nak ni papa, mama. Intarayak ida. Apong, adda ka diladawan ti nami. Kaya't ko makita tiladawan na. Ha? Winyag paiso apong. Ay, awan apulos tiladawan day di anak ko, nga inayo, apok. Ngamin, dinadaol idi ti bagyo. Naitayab ti kalkala pa umiide, kat nabasa amin nga alikamon me. Apakairamanan mo't idi dagiti ladladawan me. Ay, kastagayam. Tingay amami, apong. Awan mo't nasasawoyo kada kami, may papan ni ti amami. Ha? Asino ti amami, apong? Anya ti isungbat ni Bakat Bogan, itidayta sa ludsud ni Michael. Gagayem, di uliwan na denggen, tituloy tinobela tayo paulwan. Biyag! Wenno patay! Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon kan musika, June Rebutazo. Sound effects, Kirby Rillera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno patay!